bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni, sia nong sa Zogam, tua ngong tung pa ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap siamna. Ei. Zogam galkap a kiciamna. Zogam galkap a kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sul nung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang lim nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate Sun pha, nitak pha ci-in ah, hih lai mun panin ah, a masa in ah noset ung ei. Tuni takin ah khatvei i Zogam khuapite kemkhawm, zunkhawm, dalkhawm ni ci-in ah, online fund zonna kipan thei kik dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah, hun pha hong pia i Topa tungah masa in ah lungdamna ko hang in. A nihna ah, mipi a kuamah peuh in ah nong na share sak un la, nong na follow sak un la, comment na hi zongin ah, star te a kipanin ah, tha nong pia ziahziah un cih tuni in ah masa in ah hong thum nuam ung. Zogam Media, ZPCC Media te hanciamna tawh online fund zonna tuni takin ah kipan thei kik ding ahih manin ah nakpi takin ah lungdam. Ci a masa in ah pulak nuam hang in, a diakdiakin ah tu laitak Zogam sungah galvai savai ahi zongin ah thu le la tampi tak om ahih manin ah tuni takin ah Zogam sungah thupiang galvai savai ahi zongin ah dentak ciangin ah update na hong pia dingin ah Zogam galkap panin ah Zogam galkap bu khat zong hong kihel thei ahih manin ah den ciangin ah Zogam galkap bute tung panin ah thugenna le Zogam sungah Tonzang vai, Tedim vai ahi zongin ah kician tak le thupi takin ah, hilhcianna ahi zongin ah report piakna om ding hi cih a masa in ah mipite tungah theihsakna hong pulak nuam ung. Tua ahih manin ah hih lai bongen kha a kuamah peuh in ah na na share sak un la, i veng i pam, i lawm i gualte muh theih le zak theih dingin ah na na share sak tangtang un cih tua zong huhna hong ngen phapha ung ei. Tak kheh Zomi, Zomi a hong bawl Pasian a masa in ah a minthang hen. Nakpi takin ah lungdam hang in. Tuni in ah Zogam phuh nading ahi zongin ah, Zogam khuapite hun nading, dal nading ahi zongin ah, a beisa kum 4 kum 5 lai a kipanin ah online fund zonna i neih hi in ah tuni dong tatsat loin ah kidei toto suak in. A diakin ah hih nasepna sungah hong kihel tangmi palai, seppi lawm le gualte hi ta leh, media hong sepsak tanu tapate hi ta leh, mipi lam panin ah tha pia in sum le pai tawh, comment tawh ahi zongin ah, huhna panpihna, thungetna ahi zongin ah hong kihel khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih tuni in ah hih lai mun panin ah lungdamna gen nuam masa hang. I theihsa mah bangin ah i Zomi movement i lawhcin zawh nading le i picin zawh nadingin ah kitangsam sum le pai mah ahih manin online fund zonna bek hi loin ah ZNV Corps sungah a lut nai lo peuhmah hong lut hathat un, hong lut mengmeng un cih tuni in ah hih lai mun panin ah hong cial behbeh nuam ung. Tua bek tham loin ah Zogam vai nasep ding, bawl ding tampi tak om ahih manin ah i sungah ZPCC department tuamtuam ah sep ding bawl ding na pilna na siamna na kizat theih nading mun tampi tak awng ahih manin ah tuni in ah Zogam phuh nadingin ah, Zogam vaihawm nadingin ah nasep ding tampi tak om hi cih tuni in ah hih lai mun panin ah kizawn phapha hang. Tua hi in cin ah thu dangdang, la dangdang i gen ma in ah ZNV member hong lut nai lote hong lut un la, hong lutsakte in zong, i kipawlna sumte, i monthly fee te manlang thei thei in ah i piak zawh nading a kuamah takin ah hanciam ni. Tu laitakin ah i Zogam sungah gal le sa tawh kidiah in ah i mi sate sisan naisan tawh, galmai samai ah, liam le bai ding ahi zongin ah, si ding ahi zongin ah, i gam i lei a dingin ah kipiakkhiatna tawh mapang uh ahih manin amaute nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding a kipan uniform ding ahi zongin ah, a vui a tang ding a kipanin ah ZPCC in ah khasim in ah huh zawh tantan a kihuh den, a kipanpih den ahih manin ah tuni in ah ZR le tha pia nuam, ZR le a huh nuam, a panpih nuam khempeuh in ah ZNV member hong lut un la. Tua bek tham loin ah huhna panpihna pia nuam, fund a pia nuam khempeuh in zong ZPCC Fundraising Committee te kiangah hong pia leu cin Zomite kipumkhatna, ki-itna hong khangto semsem ding ahih manin ah tua i pankhopna in ah na lian tampi tak hong sem zo ding hi. Zomite sungah, tu laitakin ah fund zonna tuamtuam zong om kha inteh, ahi zongin ah fund zonna tuamtuam a om hang a lutna tuamtuam ah i lutsak tak ciangin ah, buaina om thei, makaite sungah, kithutuah lohna ahi zongin ah thu le la a tuamtuam om thei ahih manin ah i ngahsa sum le pai fund zongte in zong, ZPCC mah fund hong khia leu cin tua pen thuman le, kipawlna policy paidan a man penpen hong suak ding ahih manin ah Online ah Zogam galkapte dia panpihnate hoih kei sia ci lo hi hang. Ahi zongin ah i khak takte, i piak tak ciangin ah, a mun a mual mah tawnsak lengin ah tua pen lampi man hi cih tua khat a thakin ah tha kipia nuam hang in. Tua ahih manin ah tu laitak mipite lawp mahmah le mipite zaknop mahmah ding Zogam thuthang, Zogam thupiangte a kuamah tekin ah za nuam dingin ah zong kilamen i hih manin ah, hih sungah Zogam galkapte ni zongin ah ZPCC nasepna sungah kihel nuam khempeuh tuni in ah i GoFundMe te hi ta leh, i cell number te hi ta leh, hih i online tungah hong suak ahih manin ah tuate tungah huhna panpihna kipia thei tawntung hi cih tua khat zong mipite in ah nong theihpih dingin ah lunggulh hang in. Tu in ah Zogam tangvalte, Zogam galkap lam panin ah tu tunga thupiangte hi ta leh, Zogam sungah a gal le savai hi ta leh, kikap kidona a kipanin ah, Zogam sungah thupiangte hilhcianna, gencianna hi zongin ah, a diakdiakin ah tu laitakin ah i mimal mahmah zong, tha le ngal zong tampi tak kisam, ZNV zong kikaikhawm in ah, training a kikah san laitak ahih manin ah ZNV te adingin ah, uniform dia kipanin ah, nek di dawn dia kipan van le na tampi tak kisam ahih manin ah, tuate zong nong kihel ding uh mipite hong ngen nuam ung in. Tua kawm mah in ah, dentak ciangin ah Zogam galkapte in zong hih vai tawh kisai thugenna limcitak hong nei ding ahih manin ah, lawp takin ah na na ngak un la, na na sialsak ziahziah un cih kipulak phapha hang. Tu in ah Zogam tangval lam panin ah, Zogam galkap bu, JK, Sir JK tung panin ah, tuni in ah Zogam thu genna, hilhcianna le genkhiatna le online ah fanzonna a kitangsam kitap van le nate kisap zia, a kul le a kisam bangin ah aman gencianna le fanzonna hong nei ding hi cih tu in ah Pu JK zahtakna tawh sam hi hang in. Hello, Pu JK, dam maw? Dam ing, Pu Thangzam, dam ing, dam hia. Pasian huhna tawh dam ung ei. Nuam hang ei, tuni in ah nuam takin ah hun zang khawm thei dingin ah hun hong pia thei na hih man nakpi takin ah lungdam ung cih a masa in ah lungdamna pulak nuam ung ei. Tu in ah gen nop bangbang, Zomite tungah na gen nop bangbang gen khuan nang nei ci ei, na ut tantan hun hong la in la, na gen nop bangbang Zomite tungah vaikhakna ahi zongin a genna pulakna hong nei ziahziah o leh suakta takin a maw, hun hong pia ung ei, lungdam ei. Lai hat pha lo ai dia maw? Mipite na na ngai, nang na ngak siam vo. He, ai ve guai. Internet lai hoih lo manin ah, JK a lai hong kep photphot in ah, tawmkhat na telsiam un la, den ciang zong JK in ah genna tampi tak hong nei in cin ahi zongin ah, tua ma in ah, tu laitak online social media sungah thu le la tampi tak om in ah, ahi zongin ah mipite in i theih dingin ah, special office pana hong kihawmkhia thu le late lo buang pen upgai lo ding cih a masa in ah pulak nuam hang. In a sawt lo in ah ZPCC panin zong statement hong kithoh kha ding. Tua bek tham lo in ah ZRA le Eastern panin ah zong statement hong kithoh kha ding ahih manin ah, tua lai ah thuman thutak hong kithei ding hi. Tua ahih manin ah tu laitak a social media sunga a thang vangvang thu le late pen za a za official hi lo ahih manin ah, tua khempeuh na na up khit lo ding uh cih tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin ah Tonzang la cih a kipanin ah thu le la tampi tak om ahih manin ah hihte ah zong i lungdamnate lungdam siam ni, mite khasiat nading, heh nading, thangpaih nading khawng ahi lo ding nakpi takin ah thupi ding ahih manin ah pilvang takin ah kampau mukpaute a kipan, lai at dante a kipan pilvang takin ah om ni cih zong kitheihsak hang in. Pu JK a lai hong hoih kik in ah tu in ah Pu JK a lai hun a pia kik hi ni ei. Khutbetna tawh na na muak ziahziah vo le mipite in ah like, comment, share Khai, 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 khai. Zogam tangval, dual lo ve. Pu ZK hun hong la to vole. Lungdam ei, a masa pen in ah, tuni hih bangin ah, thugenna hun hong pia, ZPCC media pute tungah lungdam mahmah ing ci, tua leh, i vai khempeuh ah Pasian in hong mapi a, hong ompih a. Tuni ciang, mi in thu le la, ci ni, online tungah thu le la tuamtuam a kigen hangin ah, tuate sangin ah Pasian in ah, ei a dingin ah a hoih pen ding mah hong vaihawmsak ahih manin ah, Pasian tungah a masa pen in ah lungdam ko masa hang. Bek tham lo in ah, i tu tung i galvai bel, gen loh sasa in zong a thei tam khin ni, i ni in ah a galvai detail in ah i gen sangin ah, Pasian in ah, Zomite a dingin ah hun sa ta ahih manin ah Pasian in hong pia ci in ah, i laksiam ding kisamsa ing. Hangin ah i khuapi i neih sunsun hi a, tua sungah i mipi i sapite nuam taka om thei lo cih mawk pen, ei a dingin ah, thangpaihhuai mahmah ahih manin ah kihanciam in, i hanciam, ei hanciamna bek hi lo in ah mipi in ah hong panpih in ah, sum le pai hi in ah thungetna tawh hi ta leh hong panpihnate hangin ah tu tung pen, gualzawhna a kingah ahi hi. Ahi zongin ah, hih i gualzawhna ngah hangin ah dingin ah Pu Thawng Zam gen mah bangin ah, mi tungah i gual tungtuang nading hi lo a, i mipi i sapite noptaka khua le tui a om theih nading ahih manin ah, i kampau, i mukpau hi zongin ah, i gamtat i luhekte pen i kidopsiam mahmah ding kisam ding hi. Ei Zomite pen a picing lungsim a neite ahih manin ah, i vengte a thanem khat om le zong pen a huh tangtang mi ihih manin ah, mi tungah, paukhelhna, ei kei, kihihsakna, kiphatsakna in i neih loh dingin ah a masa in ah gen nuam masa ing. In ah, kei kong gen nop ding, kei kong genpih ding thu in ahih leh bel dingin ah zong, Pu Thawng Zam in ah hun hoihna in ah gen khin in ah, Tonzang kilak in, a lak bek hi lo a, i kep zawh nadingin ah, tha le ngal tampi kisam, sum le pai hi zongin ah vandenna, tampi kisam lai ahih manin ah tuate, i kiningcing zawh nadingin ah, mate, mipi a kuamah peuh in ah, Zomi, Zogam a it a vei te in ah hong panpih un. No panpih lohna tawh bangmah kihi thei lo hi. Tutung i galvai ah, i vai ah en leng zong mipi panpihna bek mah tawh gual a kizo ahih manin ah, i pankhop tek kul hi. I khuapi i humbit nadingin ah, i khua i tui a nuam taka i om theih nadingin ah i pankhop tek kul ahih manin ah, kuamah tek in ah tha a san in ah, ma pangkhawm tek ni cih pen kong nget nop napi hi. Tua bek tham lo in ah, bang ci ding hi a, i sum le pai vai tawh kisai in ah zong, ZPCC media puten zong gen mang khin in cin, hih sum le pai vai ah zong a hih theih lai liai leh, mimal a hong pia khe nuam ten bel thu khat ven cin a tua lo a, a khuai a si khempeuh in ah, ZPCC tungtawn ahih kei leh zong, ground a, committee, vaihawm committee te tungtawn ahi zongin ah, tua tungtawn in hong pia thei leu cin, paizia khat hong man ding ahih manin ah, kuakua in ah, i hihte pen, a hi a phoih si bek cihna ki-ultungsakna hi lo a, sanit ta ciah ci maw, Kawlte in ah i bang ci ding hi a, dan taka i pai theih nadingin ah maw, i kingetna hi zaw hi cih ken kong gen theih hi hen la, nungsang ah gen beh ding om le zong hi phat hen la, ken tua teng hun hong la hi ning ei, lungdam ei. Lungdam ei, Tom Kim Cing peuhmah in ah nakpi takin a nuam hang ei Pu ZK. Tua hi leh mipi tungah a diakdiakin ah tu laitakin ah, mipite zak nop le thei nop dingin ah, in tu laitakin ah Tonzang khuapi kilut ahi zongin ah, in tu laitak Tonzang khuapi sungah mipite bangci ciangin ah om a, galtaite ciah kik ahi zongin ah, ahih kei leh mipite adingin ah a lauhuai thei, galvai savai khawng a om hiam, gam sung khawngah pawite in ah mai tuamtuam khawng siah in ah mipite tungah lauhuaina a pia thei ding cih khawng thu le la tuamtuam a om diam o? Mipite tungah na vaikhak nop, na gen nop om hiam o? Ka gen ding mangngilh kha ing in ah, Pu Thawng Zam in hong dong kha lian in ah, bilbel in ah, ciah kik ding, galtaite pen kiciah kik thei ta ding hi maw? Ahi zongin ah tu le tu pen bang ci ding ahi a, khuasung kisian suahsuah lai. ci mai ni. CNA lamte in ah amau minam hi lo mawk ahih ciangah a om omna uh ah a kem kim bek hi loin khuasung na lengah bom siah in ah zani bang Tuitumte khat in ah a khuasung mahmah uh ah bom sik kha mawk in paihuai peuhmah in ah na kisa peuhmah hi. Tua ahih manin ah i ciah kik ding hun pen hong official takin ah hong kici ngia ding ahih manin ah kuakua in ah na na ngaklah lo kei un. Ciah kha mahmah ta ding hi hang, i inn tekah, i inn i lo tekah nuam takah om thei ta ding hi hang, kuamah tek i lungnuam takin ah i om theih nadingin ah tu laitakin ah kap lam panin ah kihanciam mahmah lai hi cih hong gen nuam ing ei. Ka bei, thupi ei. I ni theihsa mah bangin ah, Pu Zekem gen mah bangin ah, tu laitak pawite gitlona tawh ci ni in ah, galkap mun le mual lian bekah hi loin ah, gam sung utna peuh ah maisiah, bomsiah uh ahih manin ah, zan nitakin zong, zanin zong Tuitumte nupi khat in ah maisik kha in ah nusia cih i zak tak ciangin ah, i lungnuam het lo ahih manin ah, hih lai-ah ZPCC min tawh zong dahpihna hih lai mun panin ah pulak hang. In tua ahih manin ah mipite in zong tua Pu Zekem gen mah bangin ah lungdam mahmah, lawm mahmah le inn lum lo lum zuan dih pen kingaklah mahmah tek dih hi. Ahi zongin ah a kuamah peuh in ah pilvang takin ah tutdan khawldan, gam sung pusuah dan, inn pana hawhsuk hawhtohna ah, i vahsuk i vahtohna ah kidawm taka i om dih pen nakpi takin ah thupi dih hi. Tua ahih manin ah lam kawmah, dai kawmah, gam sungah a kisiah maite i sikkhak loh nadingin ah galkapte in ah hun hoih ta hi ei, tu-in ah nuam takin ah om thei ta uh ci ei hong cih masiah pen pilvang taka khuapi sungah i om thei dih pen nakpi takin ah thupi mahmah dih hi cih tua khat Pu Zeke hong gen mah bangin ah ken mipite itna le deihsakna tawh kisam lopi in ah numei naupang i liam i bai, i sih i man loh nadih i deihna in ah tua khat hih lai mun panin ah hong tangko hi nungin, tua pen a thupi mahmah vaikhakna le kideihsakna hi in cin ah tua khat na na ciaptehsak un la. Tua ahih leh tu laitakin ah Zogam galkap sungah a kitangsam mahmah ZNV te kikaikhawm in ah training kipia hi in, hih vai tawh kisai in ah gen nop om diam uh? A kitangsap vanlehna a kipanin ah. Hih vai tawh kisai in bel dengin na ka gen mah bangin ah, mate, hih pen ZNV kisam a hangin ah tha i hat kei a leh i laksa khuapi zong kikhahsuah kik thei hi. Tua ahih manin ah mipite in ah a kuamah ciat in ah i pankhop ding pen kisam mahmah kha ding hi. A hangin ah galkap tha i neih nading, i khuapi a bit nading, nuamtaka inn le lo ah i om theih nadingin ah a kuamah pek in ah peuh in ah hong mapang un la, i kitangsap ahih leh bel amau tua ZNV te i silh le ten, nek le dawn ding, tawi ding ahi zong, khut tawi ding ahi zong maw, tuamtuam ahi zongin a kisam peuhmah ahih manin ah gamdang a te mah hong ki-ak uh a, lai sungah huhna hong kingen kei hi. Hi in ah a kuamah tekin zong hong huh nuam mahmah dingin zong hong lamen ing cih tua teng hi in ci. Lungdam ei, Pu Zeke, thupi mahmah ei. Pu Zeke cih takin ah ZNV kikaikhawm in ah training a kipia ahih manin ah tuate nek dih dawn dih, silh dih ten dih, uniform dih a kipan a vui a tang na khempeuh kisamna vive ahih manin ah i ZPCC fund zonna ah fund hong khia ziahziah un, i gam i lei i phuh zawh nadingin ah mapang khawm dih hi hang cih i zak mah bangin ah tua dingin ah a kuamah peuh tha kipia hang in. Tua ahih leh Tonzang tutung lutna ah social media sungah ZRA te 80 si a kici tawh, 50 si a ci tawh, thu le la tampi tak om ven. Hih munah i gam i lei a dingin ah hong nusia ahi zongin ah, a liam a bai ahi zongin ah, i Zogam galkapte sungah a om kha mah hiam uh? Tua khat nang tung panin ah za nuam a ngei. Ka thupatna ka gen mah bangin ah mipite thungetsakna hang le a kuamah peuh i hong thungetsakna hangin ah Pasian thupha tawh kuamah bangmah a ci om lo. Online sunga a kigen zelzol dan khawngin ah bel tua zahzah kuamah bangmah a ci om kei ung cih Pasian tungah lungdam ko kawm in le mipi tungah kician takin ah hong gen hi ing. A liam a bai cih om lo a, Pasian in ah hong ompih mahmah ahih lam pen i theikhia ahih manin ah, hihte pen mipite thungetsakna hang hi ka cih mah bangin ah kua mahmah bangmah ci kei ung ei cih ken hong gen ing ei. Ka laisai, lungdam huai. A beisa kumte en leng in ah khuapi khat a kisim ciangin ah inn le lo tampi tak kang, numei naupang galtai, cimawh dong tuak, sihna manna tuak, kimat kihenna tuak, ci bangin ah khuapi a kisim takteh haksatna lianpi a kituak zel hi in ah, tutung Tonzang vai ah bang Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkapte hi ta leh inn sia lo sia om het lo, thusia lasia le numei naupang lau thawng het lo, dai taka khuapi kilut zo cih pen Pasian hong ompihna taktak hi in ah, nakpi takin ah lungdam mahmah hang. In hih ciang gualzawhna hong pia ahi zongin ah, hih ciang mavanna hong pia Pasian tungah zong nakpi takin ah lungdam hang cih tua lungdam mahmahna pulak phapha nuam hang in. Tua ahih manin ah mailamah sep dih bawl dih le geelna tupna tampi tak om ahih manin ah, a tawpna thungetna kisam. A nihna, a khatna thungetna kisam in ah, a nihna sum le pai mah zong hong kisam ahih manin ah, a kuamah peuh in ah i Zogam tangvalte thahat theih nading, i gam i lei hu a, nuntakna kham a, luang le ban kham a mapang uh ahih manin ah, thungetna nakpi takin a neihsak ni. Tua bek tham lo in ah sum le pai, tha le ngal, huhna panpihna kisam tawntung uh hi ci zong tuni in ah thakin ah pulak nuam hang in. Tua hi leh Pu ZK nang gennop na nei lai hiam o? Hih thu tawh kisai in ah mipite tungah gen dih, hilhcian dih ahi zong na vaikhak nop om lai diam o? Na lai a hoih laitak kiam dih ni ei. Gen ding, sak ding bel tampi om na ven a, ahi zongin ah ka gen sasa teng mah bangin ah, ei pen Zomi movement siksan a step by step, kal khat khit kal khat suan to a, na a kisem ahih mah bangin ah a kuakua in ah, min i veng i pam in ah hong simmawh in ah hong gensia hi mah ta se le zong, ei Zomite in ah i pankhop a, na i sepkhop theih ding pen a kisam pen ahih manin ah a kuakua in ah Zomi mipil misiamte in ah hong panpih un. No pilna siamna pen kisam hi. A hang in ah i Zogam i phuhkhiat zawh nadingin ah, i deih i ngah zawh nadingin ah mipil misiamte mah kisam ahih manin ah, mipil misiamte in ah hong panpih un, na sem khawm ni. I Zogam a ding hi, ko a ding zong hi tuan kei, Zomi khempeuh a ding ahih manin ah mipil misiamte in ah na pil na siamna uh sit lo in ah na i sepkhop ding pen hong zawn kik sawnsawn lai ing ei. Lungdam ei, tua teng hi ci. Lungdam ei, Pu ZK. Tua hi leh ken khat kong dotnop lai ah, mipi lam panin ah zeta le tha kipia mahmah, kipanpih nuam mahmah in ah, hiang in ah group tam cih takin ah, group tam in ah zeta le a dih ci-in ah paulam in ah sum zong kidong kawikawi, fund zong kidong kawikawi in ah, ahi hang zeta le bangin ngah khin khol lo, ZPCC bangin zong theihpih khin khol lo. Hin hih thu tawh kisai in ah bangci bangin ah fund zonnate sum lampi hong tawn le hoih pen dih hiam cih, mailamah a sia thei dih thu ahi zongin ah, a hoih pen dih thu ahi zongin ah, hih tawh kisai in ah na muhna nong gen thei diam o? Hih tawh kisai in ah ding a ka gen dan, ka gen kisa dan hong pian hi mai e. I cih dan in ah, nong piakkhiat nopna uh bel lungdam ahi zongin ah, i sanit ta ciah maw, a hih theih nadingin ah a kuakua in ah, i ZPCC tungtawn ahi zongin ah, makaipite tungtawn ahi zongin ah, tua lam a hih theih nadingin ah a kuakua in ah hong hanciampih mai un. I huhna, i kipiaknate pen a mawkna a suak loh nadingin ah, i kician, a kiciat nadingin ah, tua khat pen kisam mahmah ding hi ci-in bel mu ing ei. Lungdam mahmah ei. ZK, hih tawh kisai in ah kei zong ka gen nop pawlkhat om in ah, a beisa kum nih kum thum lai in ah, Zogam galkapte dih Tonzang lakkik nadih ci-in ah 10 million project bang tawh fund kizong in ah, a hiang tua bang pen half million bang kingah le kilawm a thu in ah maw. Ahi zongin ah Zogam galkapte dih a kidong fund pen Zogam galkapte in teek khat zong lemlawh kha lo, ne kha lo, ngah kha lo, theihpih kha lo. In mi khat le nih in ah humcip, ZRO President Pu mahmah in zong a gen hi in ah, ZDCI sungah sazian lut vet lo cih pen ZRO Pu President Pu in zong hong gen ngiat hi in. In ZPCC in la kitheihpih lo, ZRA in la kitheihpih lo. In hun hong paipai, hong paipai in a tawpna bang hong piang hiam cih leh, galkap kipawlna khat khawng hong ding leh kilawm maw, cih dan khawng in ah ZRA panpihna dia sum kidongte pen, tua bang peuh in ah kizang leh mi khat le nih khut sungah tungmang cih khawng om ahih manin ah tua thute limtaka hong kigen kik pahpah hi. In tuni in ah ZRA te di, Zogam galkapte dia na panpihna sumte pen a manthan loh nading le lam a pial loh nading in ah ZPCC ah hong tawnsak le uh cin ah, mailamah na piakkhiatna sumte in Zogam galkapte in nek lawh ding in ah man nei penpen ding hi cih tuni in ah hih lai mun panin ah hilhcianna, deihsakna tawh kipia nuam hang. Kuamah kapnopna le simmawhna hi peuhmah lo in ah thuman sum tampi tak half million phial bang kidong in ah, ahi hang Zogam galkapte kipaulam in, ahi hang Zogam galkapte ngah kha lo cih pen a dik het loh thu le a maizum huai mahmah thu ahih manin ah tua zong mipite na i theih ding. Tuni in ah Zogam galkapte dia na piakkhiat sum le paite Zogam galkapte na ngah mah hiam cih pen nakpi taka thupi ding. In tua ahih manin ah ZPCC in ah khasim in ah Zogam galkapte khasum ding, nek ding, dawn ding, zat ding, tak ding pen a kikhak den ahih manin ah ZPCC ah Zogam galkapte na pan nop na zahzah, na piak nop na zahzah hong khia le cin ah paidan policy a man penpen hi cih tuni in ah mipite tungah a thakin ah kihilh pahpah ngei. Tua hi leh pute ke nakpi takin ah tuni in ah hun manpha tak ngah khawm thei manin ah nakpi takin ah lungdam in ah no zong buai kha nu cin. In mailamah a kisam bangin ah online ah thugenna ahi zongin ah mipite tungah tangkona ahi zongin ah hong nei to zel ding zong lametna lianpi nei hang in. Tua mah bangin ah dena Pu Zia Keng gen mah bangin ah tulaitak social media sungah thu le la tampi tak om in, tuate pen zazam a man hi gai lo ahih manin ah a sawt lo in ah ZPCC pan hi ta leh, ZRA Eastern Command pan hi ta leh statement thohna hong kinei ding. Tuate pen zaza hong man ding hi. Tuate na na ngak un cih mipite tungah tha kipia nuam hang ei. Tu in ah a ban in ah Peter in ah hun hong la to hen la, tua khit ciangin ah man tak ciangin ah Siamah Tawi Lun in ah hun zawh lungdam kohna thungetna hong neisak leh cin ah, tu in ah Peter hun pia to ni ei. Siamah Tawi Lun tawh amau kizom in ah hun hong lak to nading in ah amau gel zahtakna lianpi tawh a sam hi ni ei. Lungdam ei. Hello, hello, hello. Dam maw Zomi? Kimu kik zel hang ei maw, Topa thupha tawh. Topa in ging pha hong mu kik sak thei manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Kimu ciangin ah nakpi takin ah kilawp tektek hi. Tutung bang pen bang hiam cih leh Zogam ah i ngaklah mahmah mah de, mipite in i ngaklah mahmah gualzawhna i ngah ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Ahi zongin ah gen nop in ah tua tawh kipan to pah ding a, tutung a lungdamna thu i gen kawmkal in ah mipite siang panin ah ahi zongin ah kidop theih nading, gamtat kampau dan dingte kigen nuam i hih manin ah tuate khempeuh a kipatna hi hen la, tutung in ah Pasian thupha hong pia in ah, i gal, i melmate mah de, i gal, i melmate khut sungah hong tungsa hi. I khuapi, Zogam khuapi, Zomite khuapi a nihna Tonzang khuapi i lakzawhna hangin ah nakpi takin ah hong ompih hi. I biakpa Pasian le a sem a bawl, gam sungah kipia Zogam tangvalte a kipan mipi a panpih kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam thu ko masa hi hang. Tua tawh kiton in ah i gen nop in ahih leh tu laitakin ah Tonzang khuapi i cih pen i theihsa mah bangin ah namkim kiteng in ah mah de, Tedim kampau ta le Zo kampau kiteng khawm in ah kiom khawm ahih manin ah Zomite khuapi khat ahih manin ah nakpi takin lungdam huai mahmah i lakna hangin ah, ahi zongin ah mailam ah hong pai lai ding hunte ah ei mipite ahi zongin ah mah de, tu laitakin ah ZRA ten la hi, SAC te tawh pawl in la hi ci hi. Ahi zongin ah tua i lakna, i lakzawhnate kiphatsakpih het lo in ah, makaite in hong gen khol in ah, hong gen khin ta in ah, kiphatsakpih het lo in ah mah de, i gamtat i kampaute kidawm in ah, gal zo ci in ah, nupi gal zawh bang in ah zo het lo in ah, mate, thusia le sia i lawmte i khasiat theih nading ahi zong in ah, thangpai theih nading ahi zong in ah, mite lungtang a tham thei ding hehna thangpai theih nading ahi zong kampaute, mukpaute kidawm ding hi a. Supporter, ZRA le supporter peuhmah in ah, online sungah i thugente ahi zong, i lasakte ahi zong, mate, i laigelhte, i laipawtte ahi zong in ah, tuma in ah Tonzang a kiteng lai in ah, ZRA le te khut sung pan a kilak ciat tung in ah, hi CDF Tonzang support te ta leh, CNF support te ta leh, mate, i langlamte in ah, ZRA le te ui ko ngeu ko a, ZRA le support te ui ko ngeu ko ang ko bang in ah, en amaute i ko kik loh nading in ah thu kihanthawn phahphah hi hang maw. I nuam ciangin nuam siam in, i dah ciang i dah siam ding kisam mahmah hi. I nuam ciangin i nuam siam kei a, i nuam khelh khak a hih leh, khangluite in ah sih khelh luangin sawng a cih mah bang in ah, i thugen khelh, i nuam khelhna hang in ah, a hoih lo pi piang thei ahih man in ah, hih ZRA le support te zong tuma lam in ah CDF Tonzang support te in ZRA le support te ang ko bang in ah, en amaute i ko nawn lo nading in ah, a kuamah te kidawm ding hi hang. Tua mah bang in ah hih CDF Tonzang te, mate, tuate i om bang in ah, CDF Tonzang te in ah, hi CNF te tawh kipawl in ah Tonzang hong luah ciang in ah, amau bang ci dia le, hi amau deih loh teng mate, amau lampang lo khempeuh pen linglawng takin ah, lauthawng takin koih uh hi. In ah inn le lo nangawn a pai ngam, om ngam lo in ah, lo kuan a omte sunsunte nangawn zo lo kuan singpua khualzin gamvak in ah om ngam lo in ah, khualzin gamvak lo kuan singpuate nangawn zong lau pipi in ah mate, tua khua sungah om ahi CNF le a pawlte a muh ciangin lau pipi in ah lo kuan in, cik ciang koi ci koi ci tam ci in ah dipkua pipi in om hi. Tua mah bang in ah i om khak loh ding ei ZRA le lam pan zong, makai lamte in hong thei mahmah ding a, Pasian in zong tua dan a i om loh nading in ah thupha hong pia ta hen. CDF Tonzangte le a pawlte in ah mipite bawlsiat, mipite lauthawng in ah a koih bang in ah Zogam galkap in zong koih zong, i koih loh nading in ah mipite lungmuang khamuang taka i om theih nading in ah Zogam galkapte in pan hong la ta hen ci-in zong, nakpi takin ah hih lai pan ah gen phapha hang. Tua ciang in ah i tu hun tu laitakin ahih leh pen online sungah nakpi takin ah thang mahmah in ah, bek tham loin tuma lamin maw, a hoih het lo ka sak mahmah pen ei ZRA le support te zong pen nakpi takin ah kikep ding kisam hi. ZPCC tawh kalsuan khawmte pen hih bangin kihai khau het lo in ah, ahi zongin a tuamtuam panin ah ZRA le support a kineih mate, min le za deih in ah makaite nung zong a zui nuam lo, a penglen mi pawlkhat in pen hih i sanggam Zote pen a ut uh a mal in a ko in ah, i zawte ahi zong bang ahi zong i paute khawng tawh kiko mawk hi hang. Hih Zote, no Zote, no Sihzangte cih kammal pen ZPCC le ZRO, ZRA le in a policy a nei het lo hi. ZRO, ZRA le ZPCC Zogam Charter in ah, pau le awkaih, no Sihzangte, no Zote ci in ah, no Thahdote ci in ah, pau le awkaih tawh khen nading policy nei het lo ahih manin ah, hehpihna tak tawh tuni a kipan in ah Zogam a it, Zogam galkap, ZRO, ZRA le ZPCC a support mi khempeuh in ah, i sanggam ahi Sihzangte, Zote ahi zongin ah, namdang bawl het lo in ah, tuam bawl het lo in ah, gal bawl het lo in ah, unau bawl in ah, it bawl theih nading in ah tuni a kipan hanciam ding hi hang. A hang in bang hang hiam cih leh, tuma lam in ah, tuma tanglai ci mai ni mate, nidang lai khawng in ah i pu i pate zong i khang masate in ah i sanggam Zote khawng a na simmawh kha maw? Na na neu muh lua kha in ah, na sila bawl kha maw? Tuate hang zong kha ding hi. Sanggam Zote in tu bang in ah ei pen hong mudah in ah, tua bang in ah hong gal bawlna uh hang pen a hang khat om ding hi. Tua ahih manin ah Zomi a kicite in ah uzaw lungsim pai in ah, i Zomi i cih pen Tedim kampaute a tuam zong hi kei hi. Mate, Sihzang kampaute a tuam zong hi kei hi. Teizang kampaute a tuam zong hi kei hi. Zo kampaute a tuam zong hi kei hi. Khuano kampaute a tuam zong hi tuan kei hi. Losau kampaute a tuam zong hi kei. Saizang kampaute a tuam zong hi tuan kei. Maw, Zomi a kici pen a nei a tuam kuamah om lo hi hang. I vekpi a Zosuan Zota, pupa ngeina a kibang, pau a kibang, kamlet a diakdiak in ah ngeina a kibangte, i pu Zosuante mate, tuate khempeuh in Zomi pen Zomi a ki-entek hi. A nei tuam kuamah om lo hi. Tedim kampaute a tuam zong hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah sanggam Zote zong Zomi ah nong ki bang ci dia, na thasial het loh ding uh mate. Tua ciangin sanggam Zote mahmah in zong Simte Zote cih bangin ah kammal hoih lo nong zat loh nading un zong hong thum ung. Sim le Zo i cih pen bel nidang lai-in i pu i pate in ah sak le khang ci-in a lawh ciangin ah sim le mal ci-in a na lo in ah, sim le mal i cih pen mun le mual lawhna bek hi a, sim minam om peuhmah lo hi maw. Tua ahih manin ah Zomi i kicih khit nungtang in ah, aw Zomi ahi ve ci-in ah kammal hoihte a kizat theih nading, no Simte cih khawng peuhmah a, no Tedimte ahih kei zong no Teizangte cih peuhmah a kammal kuamah in i zat nawn loh nadingin ah, pau le awkaih tawh kuamah kikhen nawn lo ding hi hang. I galte ei i kikhenkhen ciang, i kikoko ciangin i kim i pam ah, i minam ahi lo mate, ngeina a kibatpih lo namdangte in ah hong nuihsan in ah nuam mahmah uh hi. Tua ahih manin ah tuate tungtawn in ah i galte, i melmate in ah hong khen in, hong sutuah uh in ah, i kilem loh theihtheih nading i kikal ah natna hong sem in ah, tua hangin ah i minam sung buaina tampi tak hong piang ahih manin ah, Zomite in ah pau le awkaih tawh kikhen nawn lo ding hi hang. Sihzangte zong Zomi mah hi, Zote zong Zomi mah hi, Zomi zong Zomi mah hi, Tedimte, Khuanote bangte ci-a, Zote, Sihzangte ci-a kikoko hun nawn lo hi maw. I gam i lei, i gam i lei, Zomite i pu i pate satsa luahsa gam lei pen tua sungah om in ah, i gam i lei pen namdangte lut, i namdangte ci mai ni in ah, i lo khat i khawh ciangin ah, i lo ah gan le ganhingte mate, gansate hong lut theih loh nadingin ah, gamsate hong lut theih loh nadingin ah, dai i kaih mah bangin ei Zomi, Zosuan, Zotate in zong ngeina a kibang, ton le lam a kibang, pau le ham, kamphen a kul lo Zomite in ah, i gam i lei, i pu i pa satsa luahsa gam leite, namdangte in hong suksiat loh nadingin ah, i daite khak ni, i daite hong ding hi hang. I daite hoih takin a cing ding hi hang. A sungah i mipite nuamtaka om theih nadingin ah, a na a sem ahi Zogam galkapte zong nakpi takin panpih ding hi hang. A diakdiakin tuhun tu laitakin ah ka gen nop in ah, Tedim khuapi, Tedim gam ci mai ni maw, Tedim DC sungah Zogam galkapte in ah mipite galtai ding deih het lo in ah, diakdiakin i neihsa ahi Zomite khuapi ahi Tedim khuapi panin ah mipite galtai ding deih het lo in ah, luang le ban kham in ah, Tedim khuapi ah gal hong pang hi. Pasian hong ompih in ah, hong susia dingte khut sung panin tu ciangciang kidal zo hi. Tua mah bangin mailam ah zong a kuamah tekin i khuapi a siat loh nadingin dal khawm ding hi hang. Mipite mahmah in zong tuhun tu laitakin ah i tel dingin ah, Tedim, Tonzang hi ta leh, Tedim DC sunga om Zomi khempeuh in ah, i Zogam galkapte mate, hoih taka hong thahat theih nading, hong cidam theih nading, hong lawhcin theih nading un i pan theih zah tawpin pang ding hi hang. A diakdiakin ah Tedim DC sung hi ta leh mate, Tedim DC bek hi lo in ah, nidang ciangin ah i Zogam galkapte a hatna tawh kizui in ah, Zangam sungah, Kali Kabaw sungah Zomite tenna gam khempeuh Zogam galkapte in hong luah in ah hong cingsuk ding ahih manin ah, i hatna tawh kituakin na kisem ding ahih manin ah, tuhun tu laitakin ah i Zogam a kem nuam, i Zomite a kem nuam hi Zogam galkapte a panpih nuam peuhmah, i Malaysia a om hi ta leh, US a om hi ta leh, Australia a om hi ta leh, New Zealand a om hi ta leh, India a om hi ta leh, mun tuamtuam, gam tuamtuam a om khempeuh in ah, a diakdiakin ah Zogam galkapte hat hen, Zogam khuapi bit hen la, i Zomite gal kitai nawn kei hen ci-a na deih ua leh, galtai ding phal lo, khuapi kisiat ding phal lo, Zogam kisiat ding a phal lo ahi Zogam galkapte, Zogam a kem, Zomi a kem a cing, luang le ban kham a cing a kem hi Zogam galkapte panpih nuam peuhmah in ah ZPCC tungtawn in ah hong pia hamtang un. ZPCC tungtawn lo peuh, ZPCC tungtawn le Zogam galkap mangpa khut tunga tung lo peuhmah pen ZRA in theih kha, Zogam galkapte in theihpih kha lo ahih manin ah, mi pawlkhat in tuhun tu laitakin ah phan sum zong mi tampi tak om in ah, tuate in mi pawlkhat in ah, i gawng ah mate le, bang ci dia, gam sungah sitan a om makai khat peuh, a mel theih khat peuh va khak ziauziau in ah tuate pen makaite in ciamteh kha lo hi. A nungsang ah sum tua zah kong khak mah hi lo maw na ci uh hang na makaite in a septeh kei a leh tua na sum khak pen a maimang ahih manin ah, kuamah peuh in ah Zogam galkapte panpih nuam in a cih leh Malaysia zong kei kiangah kipia thei maw? Ina US gam ahi leh leitung mun tuamtuam a kizop theih nading tampi tak om ahih manin ah, Tedim khuami a kipan Tedim gam sung mi, Tedim DC sungah kuamah peuh ahi zongin ah, Kali Kabaw sungah Zomi khempeuh ahi zongin ah, leitung mun tuamtuam a gam khempeuh ah a kithehthang Zomi khempeuh in ah Zogam galkapte a panpih nop ahih leh ZPCC tungtawn ahi kei leh, ahi theih mahmah kei ahih leh Zogam galkap mangpipa tungtawn in ah kikhak thei hi cih leh in gam tuamtuam panin ah a palaite om ahih manin ah palaite tungah zong kikhak thei hi cih zong kong gen nuam hi. Tua ciangin ah a diakdiak in ah tutung in ah lungdam koh ding thu in ah ahih leh, bang hang hiam, bang hang in ah mi pawlkhat in ah bang hang in ah Kawl galkapte le ZRA le EC te kipawl in ah gal do hiam cih dotna tampi tak om in ah, hih vai tawh kisai in ah i theihsa mah bangin ah tawmkhat hong gen to lai ning in ah, gam hong buai kil a kipan in ah ZRA le EC in ah, ZRA le EC le ZPCC in ah NUG tawh CRPH tawh kipawl ding kilam, kivaihawm in ah, ZPCC le NUG te bang kiho in ah nih vei thum vei bang kiho hi maw. Kiho in ah tua bangin lampi hoih laitak in ah, koici ding hiam maw, i melmate in ah i lawhcin ding deih lua ahih manin ah, i lawhcin loh ding deih lua ahih manin ah, i lampi hong khak nuam in ah hong kipan in ah CNF te in ah masa in ah NUG te tawh suai hong kai, kilemna suai hong kai to mawk hi. Tua panin ah i lampi hong khak to, hong khak to in ah tua panin ZPCC le NUG te kizoptohna pen hong tat diaidiai in ah, ahi zongin kikhen nai het lo hi hang. Ahi zongin ah hun hong pai toto in ah en bangmah khut kikhial nai het lo, amaute kido nai het lo napi in ah, ahi zong i gam sungah Zomi sungah thautawi nam khat bek om ding ci-in Zogam galkapte in ah a gensa mah bangin ah, gam sungah ZRA le i theihpih loh in ah Zomi thautawi pawlkhat hong kipat ciangin ah, Zogam galkapte in zong i mipihte mah ahih ciangin ah ci-in ah kum luang le ban bei lo in ah thuhilhna va kinei in ah tuate kinei hi. Tua ciang hin luang le ban hong kila lo hi maw, kila lo in ah tua teng tawh hong paito, hong paito in ah, 2021 December kha 17 ni in ah Zogam banah a pai ahi Zogam galkap ZRA le EC te Gosing ah zantamin tawlnga an ngawm laitakin ah kisai het lopi takin ah, mawhna nei het lopi takin ah CJDC a kipawlpihte in ah hong bukap mawk hi. Mulkim nei het lo in ah zintunna innte tawh hong bukap to in ah, tua kipan in ah kido tohna hong piang toto in ah, galkapte tawh kizopna nengci khat zong om lo napi in ah galkapte tawh kizom hi, kizom hi ci-in ah mipi tungah hong hek in ah, namdangte kiang nangawn ah Kawl lai tawh namdang laite tawh hong hek in ah, tua bangin ah a kipawl lopi hong hek hek, hong hek hek mawk hi. Tua ban, tua tawh hong paito, hong paito in ah a tawpna ah ZRA le EC te in ah NUG tawh kizom ding a ngaihsut kim lai pen kizom nawn lo in ah, hih bangin ah a galkapte la kizom ngam, kizom nuam lo, NUG PDF te tawh kizom nuam lo in hih bang hong om toto in ah, tawpna ciangin ah 2026 hong cing to in ah, tua masung pen CC le a kipawlpih teng in ah ZRA le te pen bei tampi tak hong bei in ah, hong kap uh in ah, Zogam galkapte in zong Zogam le Zomi a nanna, a hunna in ah luang tampi tak hong bei lawh hi maw. Tua pen na kisa mahmah in namdangte i het loh in i sanggam lai zong i cihcihte mah in ah hong do to in ah hong that to ngekngek. Le i Zogam khop, i Zogamte hong luah nuam ahihna hangin ah luang le ban tawh kikham in ah gal a kinang hi a. Hun hong pai toto, hun hong pai toto in ah 2015, 2025 hong bei kuan ciangin ah i gam sungah hun hong kikhel toto, hong kikhel toto in ah, i mipi gam tuamtuam, leitung mun tuamtuam i a theihpih dingin ah kumpi khat hong dingkhia in ah, kiteelna hong kibawl zo a tom in ah gen ni in ah, kiteelna hong kibawl zo in ah, election hong kibawl zo in ah, mipite in ah i theihsa mah bangin ah kumpi khat hong ding to hi maw. En Taizawan hi, Taizawan kei hi i ci phial zong in ah leitung in kumpi khat in na mu ta ahih manin ah, kumpi khat hong ding to in i policy te, i gam vaite hong kilumlet to in ah hih bangin hong pai to, hong pai toto in ah, tua kawmkal ah 2026 hong kihei to tak ciangin ah, i pawi lamte ci mai ni maw, CC, CNA le a pawlte in ah i Tonzang bek gen lo in ah Zogam sung luah nuam kisa in ah Tonzang kim ah gal le pual, gal pual hong sat in ah Tedim khawng kap zan sawm in ah Tonzang ban ah Tedim khawng kap zan sawm in Zogam sungah buaina hong bawl nuam in ah, mun tuamtuam ah Tedim kim, Tonzang kim ah giahphual hong sat in Zogam galkapte nangawn hong khoih kiaukiau tak ciangin hih bang tawh piang kei ei, gamlang kikhel ta hi ciangin ah, ci-in ah Zogam galkapte in zong i gal mah a kibang hi lel lo hiam, ci-in ah, Tonzang pen galkapte in lak sawm in ah, a kipat laitakin ah Tonzang a i galte ahi CNA te pen ei a ding zong i gal mah hi. Galkapte zong, galkapte a ding zong a gal mah ahih manin ah, i gal a kibang ahih manin ah Tonzang khuapi a kilakhawm ahi hi maw. Ahi zongin tuni ciang dong galkap tawh kipawl hi, NCA suaika hi, bang hi, galkapte tawh tua bangin ah kilemna bawl uh hi cih lai pen lah ciat ding om lo. Tonzang khuapi ah i gal a kibang ahih man a kido khawm kha hi bek ahi. Tua ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah, ZRA le SAC te Tonzang ah CNA te a do khop theih nadingin ah pan hong lakpih ahi, thautawi, Zomi sungah thautawi khempeuh zong na vekpi tungah lungdam thu hong ko ung maw. Hih bangin ah ka tun ZRA te in ah Tonzang a lak theih nading, SAC te tawh gal a kibang a do khop theih nadingin ah pan a la pen no mah hi uh teh maw. Tu laitakin na heh uh na thangpai na bang cia na lungtang sung uah na zakdah mahmah uh hangin ah hih teng khempeuh Kawl galkap SAC le ZRA EC te in ah Tonzang ah a galte uh a kibang a do khop theih nadingin pan a la pen CC le a pawlte a kipanin ah Zomi sungah thautawi PDF tuamtuamte na hi uh hi. Note in a kingai lopi ZRA EC le SAC pen a kingai lopi, a kizom lopi pen hong gawmgawm tak na hih manin ah a kingai lopipi hong kingai kha uh in ah gal hong do khawm kha uh ahih manin ah tua banga hong gawm hong tuahsak, hong tuah in sepsak ahi thautawi tuamtuamte tungah nakpi takin a lungdam thu hong ko ung. Mailam ah zong hih bang na hoih na manpha ZRA EC a ding na nong sep tohtoh nading zong nakpi takin a hong ngaklah hi ung. Tua hong welcome hi ung. Tua ahih manin ah i gensa mah bangin ah tuni a kipanin ah Tonzang ah kilut to in ah, Tedim ah kilut to in ah kiom ahih manin ah, i Tonzang, i tuma in ah Tonzang ah CDF Tonzang te in, ZRA te a kipan ZRA support te hong simmawh bangin ah ZRA support ta te in ah Tonzang, CDF Tonzang support te ta le Zoland support te ta le kuamah i simmawh i phin loh nading, i koko nawn loh nading kigen ding hi hang. A ko kha om khak zenzen leh pen ZPCC tawh a kalsuan khawm, ZRA EC tawh a kalsuan khawm ten kitheihpih kha lo ding a, amau mawh pen amau pua ding uh hi cih ken tua teng tawh ka thu hong khum ning ei. Nakpi takin a lungdam ei, gen khial sak khial a om khak leh zong ngaidam bawm a na na khiatsak un ci-in ah makaite a kipan mipite tungah hong thum ing ei, lungdam ing ei. Topa'n thupha hong pia ta hen Zomite. Hello, hello, lungdam ei maw. Ina, tuni ina, i, na comment uh hong ki-etsak lo hi lo na, tuni ina ken a banban tak ina hong etsak ina, tuni i comment te zong et ciang ina, thupi mahmah in i laigelhte, i lungsim, i puakzia, i ngaihsut ziate zong khangto tektek ina, comment ah a sia lua a pau om nawn lo i hih man ina, lungdam huai mahmah ina, i gen thute pen thupi in thangah huai hi. Tua khit ciang ina, comment ah pen minam kideidan hi lo na, i Zogam, Zo hi ZPCC le i ZRA te i na pen bang hiam cih leh, hih tengah lai a kikhah ma ina Zogam Charter kisim den ina, tua na ngai leu cin Zogam a buaisak, a nawngkaisak maw, tuate pen a kihawlkhia, a kido ding hi cih bek hi na, sim zo cihte pen om lo hi cih pen na theih gige ding uh leh na lunghimawh loh ding uh. Bang hang hiam cih leh Zogam, Zomi na hih hang ina Zogam na buaisak le pen hong kinawtkhia ding cihna hi lel hi maw. Zogam a buaisak lo, pitek putek naupang a lauthawngsak lo, a nawngkaisak lo, a buaisak lo peuhmah pen i Zogam sungah nuamtaka teng thei hi cih pen i phawk gige ding le hih i Zogam Charter pen na et gige ding uh maw. Tua pen thupi mahmah ding hi. Bangmah lunghimawhna, buaina cih bang om lo ina, minam kido hi lo a, gal kinei hi lo a, i seppih in ahih leh, pitek putek naupang a buaisak, Zogam a nawngkaisak mite pen i gal ahih man ina tuate pen a a kihemkhia hi, a kido hi cih pen i phawk ding, tua pen thupi mahmah ding hi cih pen tuni in ah hih na comment teng khempeuh uh ka etna tungtawn in ah tha ngah hang in ah i gam i itna i ngaihna tua ciangin ah nidang mate i tawlanzi i kipat tung khawngin i comment le tua i lungsim pen tampi tak khangto mahmah ta ahih manin ah comment hoih nono thangah nadingin ah comment at zihziah ihih manin ah i Topa in ah hih banga i pankhopnate tu in ah gualzawhna hong pia ahih manin ah tuni in ah na mi gam hi lo in ah nang gam kei gam ahih manin ah hoihtakin ah kemin zunin puah ding hi hang cih tuni in ah teng in ah mate tua sungah nuamsa in ah Pasian phatkhawm ding hi hang cih tua teng a tawpna hong gen ning in ah thungetna hong nei ning. Itna hehpihna tawh a kidim ka nuntaknate ung nei Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Pa Pasian aw, nangman tuni in ah ka thumna ka ngetnate uh Topa nangman hong dawng in ah nangman ah Topa Zogam leitangah lungdam biakpiaknate hong piasak in ci in ah na mai-ah Topa kong thumna kong ngetnate hong dawng in. Tu in ah Topa na mai-ah lungdamna biakpiaknate a lui thei dingin ah nangmah in gualzawhnate nong piak manin Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Tu laitakin ah Topa Pasian aw, nangman aw a ciah kik ding na tate khempeuh zong Topa a omna mun vuah Topa cidam takin ah inn lum lo lumte a tung dingin lamkal ah Topa tuahsiatna bangmahte om het lo in ah cidam takin inn lum lo lumte tung kikin na biakinnte ah Topa nangmah hong kiphat kikin nangmah hong kipahtawi kik ding ahih manin Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Nangman Topa ka thumna ka ngetnate hong dawngin Zogam galkapte Topa nangman thauvui thautang mai-ah ding hi mah taleh Topa aw, nangman hong kepsak in ah Topa thauvui thautangte in bangmah nawngkaina liamna bainate om lo in ah cidam takin ah Topa nong gualzawhpih na hih manin Topa aw, na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni ciang gualzawhna hong pia Topa in minthanna, vangliatna, pahtawina, ukzawhna teng khempeuh nangman nei tawntung ta in. Tuni in ah lungsim dam lote tungah lungsim damna hong pia in. Taksa zawngkhal mite tungah taksa damnate hong pia inla, nangma hoihnate kiphat in ah nangma tungah lungdam kiko in, nangmah hong it semsem na tate ka suah lai nading un ah ka maban ka neih lai hun khempeuh uah nangman nong kithuahpih dingin Jesu nangma khut sungah hih ciang hong gualzawhpih Topa tungah lungdam thu ko in, ka hun khempeuh nangma khut sungah apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen.